tiring no tui boroni khatokmani jodano tongo pheba a jodani bisingo taibo taklai 2024 ni tiringo jesek kok urumuru ongkha au bai baksano pati mungo kotor jotoni patikha mia horono tiringo tongthoknani bagui nainani thangai bike phili thika khoroktam belai wanama singsa o pati mung patikha bike chalungmani belai dowino o khoroktam malkhumai thutai kalangjagui langma chonani nangkha hnai bor khiyarongkha rongmala kamini boyar deborma umor chichuku salka deborma umor noichi tai manoj deborma bini umor noisisa bor khoroktamno bisamgonj amsaini borok bisamgonj saknai nogo puila tlangmani ulo sewi rohjakha jibi saknai nogo ulo khoroktamni no langma chomani koktoma kasai thaika obo haike horchani horo tiringni tongthokno thangai langma chomani malkhung philei jodakok wangna jagnai kaisa halok asaikha tai amsini borok belaikhe kha khamjak laikha o pati mungbai tabuk o khoroktamni kathino postmortem claima olono nok khungni borokno yafari horjaknai omahai wanama singsa koktoma ungana hnai kebo wansugya phiaba tring state level kairia hni hma hlobo omake khoroktam thimani hasir bagi belai wanama singsa tai luajinai motharoni bakaktibo kaisa wansujaknai koktoma tango bomnahal ducha kya gari futa gaya kya wajibo gari katab khale dago umayo salamang ni tongkha bang ni amasa tongchu masa salamasa tongchu hame maro tini to 22 Desember ni 21 Desember ni horni 10 tampro Bisamgonj bai Dewan Bazar ni ak kasaro o rongmala bisini no khoroktam salka deborma manoj deborma tai hingkai boyar deborma khoroktam borok 22 24 ama hebo boyosni umurni borok totra khub jubok tongmani bike chalgui thangai akhor gari baino thusai rakhana thusai jagai borok khaikia khoroktam aboni bagai ang belai bekha khamjak kamni kamo hai rai totra borok sabuk hamnan janan jorawo se borok amake bongni lama toy changka abang oroni elagani bidai pisebe ang oron naina phakya borong buma bu phano khakasang na nom kusang na nang phakya ang belai khadu khunang kha abo ama hake kuno jino oba hake totra da torai rokni sikla jo boron ama hake bongni langma somane ang mujak bike chaluk thango miya to tong solai mane din hisabe 21 tarik clean palai mane ni borok parau butang haiban borang thanglakya thanglai mane jorawo borok moja 10 somoyo ogotnang mani kopta aboni bagai ang sanam musungo thuni borok thui changka tabu songtabu khakatangai khala no thamogui matonganyai buma bukhona ang okopung thana phayo ang belai ani khano ang khakno thamong malia oma ang miya ang mohoro sono sarani thup khor mung sujak tiringni oyang ronang tiring mazagi thangmani horo ang khanaka tongwai keno phone to call soike horono afuru yasak malia tongwai ken khanaka ang keno ang khobor mangkha jora 3 jona torta ja jubok khoroksa kaijak te khoroni kaijega ekdom 21 22 বছর 23 বছর rungsarai borok omahai ke miya baiga chije nungai je omahai ke gotna ekta khair kusuke borok thimani abo belai khairong maisa habaisi boma bufa nai tau busabutinya logoi taw rui asuk omokhlai omahai ke tabu langmo sojagi nyagi borok bahaino bukha khamjang sangra ani bukha khamjak ngoroni bijay kisebe aboni bagai nang bong no omake khakasang nani bagai ni ang tini oro phai boroi bakham tam gari rok bai thuta kya hai ke abo tam gari bai thuta kya abo saimia ko abo thananon masungnai abo borong no todonto khaya koi gatok je gari no romoti khlanya ni bagai hai ke omake prai na lamo borok thiyo amake dia da teso bahaino simon deborma thikya amake khongma borok thonyai haisi phiaba je bebe gari daka panang gatok khai changai ro borna identify khaji angke sanga gam dino sung birat ekta andolon thangi omokrani podibat khane mahita te sunglake jana mankha chini aningke to batija khoroknoi tongo tei ani bai khoroksa tongo ma tokha miya horo je tringni salo sin borok khoroktam thakyara khuni khanamani bo kamini hai ka ba bahai kerok thilai ke kise cheri sagarari hambai sini koktir pra media no
बेलाय खेन खा खामजाक खा यगजाक दा फनो जेने खा वो जों बुसिलाय सिमायाखौ वानसुकलाय सिमायाखौ हठाৎ चा बाहाके जे दिन कामनि दिनो महाय इंलाखिया ओंखाय अब तो गटना अंका तो 6टानि मारफे गं खना अंका जों खनाका 10टा